Paithago kwrak sal sarigo Arun Kumar Ghosh no bo hasteo tubui phaikha Crime Branch. Jirania rail station no escort manjakmani patimungo laithanai koktisalo Kolkata ni kaisa hotel o arrest khlaimani Crime Branch. Jirania rail station o kainwi wagon kupulung phekjaknai escort manjakmani patimungo tabuksa jora khoroktham borokno arrest khlaikha Crime Branch. Bongni mung Arun Kumar Ghosh, Himangshu Jha tei Rajiv Das Gupta. Laithani 17 October salmario Jirania rail station o 1,07,800 bottle phekjaknai escort manjakmani yagulo haste gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Chaitugwi naitugmungo ongkhorwi Agartala Doleshwar amchaini transport baniya khlainai Arun Kumar Ghosh ni nogo raid khlaimani Crime Branch. Abo hai kheno Rajiv Das Gupta mungwi tei khoroksa borokni nogo bo raid khlaimani Crime Branch ni Anti Narcotics Team. Phiyaba aboni slai swkangno nokni kharwi thangjak Arun Kumar Ghosh tei Rajiv Das Gupta. Phiyaba paithago puilano Rajiv Das Gupta no phatar hasteni arrest khlaikha Crime Branch. Aboni yagulo koktisalo patimungo kwrwngjak tei khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Arun Ghosh no Kolkata ni tei Himangshu Jha no Delhi ni arrest khlaikha Crime Branch. Tangsal sarigo Rajiv Das Gupta tei Himangshu Jha no hasteo tubui phaikha Crime Branch ni adongrok. Abo hai kheno kwrak sal sarigo Arun Kumar Ghosh no bo hasteo tubui phaikha Crime Branch. Jirania rail station o escort manjakmani patimungo laithanai koktisalo Kolkata ni kaisa hotel o bono arrest khlaimani Crime Branch. Arun Kumar Ghosh wngkha Jirania rail station o escort manjakmani patimungni main accused hwnwi sakha Crime Branch ni Inspector Rahul Alam. এই কেসের অন্যতম মূল অভিযুক্ত, তাকে কলকাতা থেকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। কালকে আজকে আগরতলা আনা হলো। মোট কতজনকে আনা হয়েছে? এই পর্যন্ত তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে। জিরানিয়া ওয়াগন ফেন্সিডিল এই পর্যন্ত কতজন গ্রেপ্তার হয়েছে? তিনজন, তিনজন। আজকে যাকে নিয়ে আসা, ওনার নাম কি? অরুণ কুমার ঘোষ। কোন জায়গা থেকে নিয়ে আসা হয়েছে? কলকাতা থেকে। কলকাতা কোথা থেকে? কলকাতা মাইকেল বাজার। আজকে কি তাদের কোর্টে তোলা হবে? দেখা যাক, বাদ বাকি প্রসিডিউর করে তারপরে। Abo hai kheno o patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono tei chaitugwi naitugwi tongo tabuk Crime Branch ni adongrok. Daktino tei kubun borokrokno bo arrest khlainani bagwi habo ongkhorjak tabuk Crime Branch ni Anti Narcotics Team. Rajkhor Agulni Sim Pronomni kokthum, Chini Khorang.